Hai, jumpa lagi dengan saya, Febe Aitel, dalam program Saya Bisa Sehat. Kali ini saya tidak sendirian. Ada seorang kenalan saya yang akan memperkenalkan dirinya. Halo, nama saya Grace Natali. Saya seorang chef dan juga instruktur yoga. Nah, kita sudah tahu kan, resep yang akan saya bagikan kali ini adalah bagaimana ketika kita menghadapi orang-orang tercinta kita sedang diserang flu, batuk, dan sakit tenggorokan. Resep yang pertama, kita akan membuat ramuannya. Nah, ini ya Grace, ramuannya terdiri dari bawang putih, ya, 1 siung yang besar, ya, tetapi yang kecil juga boleh 2 siung. Kemudian Grace boleh tolong bantu, Iya. ya. Bawang putih kita hancurkan sampai halus. Ini seperti ini, ya, sampai halus. Kemudian kita masukkan ke dalam gelas. Kita tambahkan madu kira-kira 2 sendok makan. Ini kalau sendok kecil jadi 4 sendok, ya. 2 sendok ya, Grace. Oke. Pelan-pelan ya. Oke, sudah. Kemudian setelah itu kita tambah 1 air perasan jeruk nipis. Nah, boleh. Wah, enak sekarang ada asisten. Jadi kita tambahkan perasan jeruk nipis, ya, 1 buah, ya, oke, 1 buah. Kemudian kita aduk. Oke. Nah, kita aduk. Tunggu kira-kira 15 sampai setengah jam. Kita diamkan. Nanti dia akan airnya akan berubah lebih banyak. Setelah itu kita boleh kasih ke si penderita. Boleh siang hari, boleh malam hari, boleh pagi hari. Resep kedua adalah terapi bagaimana supaya kita mempermudah cara kita mengeluarkan dahak. Caranya adalah 1 gelas air, ya, 1 gelas air, kira-kira 200 cc ya, 200 cc. Kemudian boleh ditambahkan 1 sendok makan garam dapur. Oh, ini airnya air suhu panas atau apa sih? Airnya adalah pertanyaan yang bagus sekali ya. Airnya adalah suhu ruang ya. Tak perlu suhu panas ya. 1 sendok. 1 sendok makan. Nah, Munjung atau 1 sendok boleh. Oke, Ya, seperti ini. Ya, ya. Kita aduk-aduk. Kita semua boleh membuat ini dengan ukuran yang sama dan didobel, misalnya 2 gelas. Berarti double 2 sendok garam, ya. Supaya kita tidak bikin ulang-ulang. Oke. Kemudian cara berkumurnya adalah pagi, siang, malam, kapan saja. Ketika tenggorokan rasa tidak enak atau mau batuk tetapi kering. Jadi kita boleh kumur-kumur dan diamkan kira-kira 1 sampai 3 menit. Contohnya seperti ini. Demikian tadi terapi yang sudah kami bagikan. Sangat mudah dan sederhana. Kiranya bermanfaat bagi kita semua. Dan terima kasih sudah menyaksikan tayangan